Tukaj wtedy odnotowali najwyższą temperaturę Witam Was, Rostomili ze Pruszkowa. My na Śląsku też mamy swój Pruszków. Tak jak ostatnio byliśmy w Tarnowie, no ale nie tym małopolskim, a tym śląskim. Tak dzisiaj są my we podłopolskim Pruszkowie, a nie we mazowieckim, podwarszawskim Pruszkowie. Tutaj Pruszków pisze się bez U. Ten w Mazowszu bez U. I taka jest różnica. Cóż, proszę Was na dzisiejszą rajza. Pokażę Wam 6 ze 14 dorfów napoczynamy od samego Pruszkowa, siedziby gminy. Jadymy. Pruszków, po niemiecku Proskał. To miejsko-wiejsko gmina, w której kwateruje prawie 9000 personów. W samym dorfie Pruszków kwateruje około 2500 personów. Pierwsze wzmianki o dziedzinie Pruszków to 1250 rok. Miejski zakon miejscowość uzyskała w 1560 roku, no ale utraciła w 1915, zaś odzyskała w 2004. Do gminy okrom Pruszkowa przynależą Boguszyce, Boguszyc, Chrząszczyce, Chrzączyc, Chrzowice, Chrzowic, Folwark, Folwark, Górki, Gorek, Jaśkowice, Jaszkowic, Pruszkowsko-Ligota, Elgut, Proskał, Nowokuźnia, Neuhammer, Psi Siecz, Przyszec, Małe Zimnice, Klein Szymnic, Wielkie Zimnice, Gross, Szymnic, Złotniki, Clatnik, Źlinice, Slinic. We wszechobecnym cenzusie z 2021 roku w gminie Pruszków 13,94% mieszkańców zadeklarowało śląską narodowość, a niemiecko 17,96%. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku 91% mieszkańców samego Proskał welowało za Niemcami. Większe dorfy też we większości były za Niemcami, okrom Slinic, Boguszyc, Chrzowic i Folwark. Place te zostały w Reichu w ramach nowej prowincji Oberschlesien, która nastała we większości na placach głównego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą kole 100 km na zachód od Katowic. Co tutaj mamy ciekawego? No i przód taką informację. Tutaj w Pruszkowie genau 29 lipnia 1921 roku to jest genau 103 lata do zadku i 2 dni, no niecałe 2 dni brakuje. Dzisiaj mamy 27 lipnia. Tutaj wtedy odnotowali najwyższą temperaturę w historii na całym Śląsku. 40,2 stopnia Celsjusza. Na propagandowych zajtach polskich możemy przeczytać, co jest to najwyższa temperatura na ziemiach polskich i jest ona odnotowano w Pruszkowie na Pieronie. Ręce opadają, zaroski padna na Opolszczyźnie. Pieronie tyle razy wiele tu by darajzował, ostatnio rzekł o tym godą, zaś by da godą. Nie ma czegoś takiego. To po 1945 roku Poloki wymyśliły jako propagandowe miano. To jest Górny Śląsk. Ktoś mi szajbnął Śląsk Łopolski. Historycznie nie ma czegoś takiego jak Śląsk Łopolski. Można powiedzieć subregion Górnego Śląska, możemy mianować Śląsk Łopolski, jak Cieszyński, ale to je dali tajla Górnego Śląska. Wiemy, tu jest inkszo historia, te place dłużej były w Niemcach i tak dalej, troszkę inkszo kultura. My to wiemy, ja mam do tego zoca, jak najbardziej. Ale na ziemiach polskich, Pieronie, gdyż wtedy tu nie było żadnej Polski. Wtedy to ani nie były Niemcy, ani nie była Polska, to był plac abstimmungowy. Dopiero od 1922 roku, po tych paru latach tej abstimmungowej haje,
zaś to było w Niemcach jako Provinz Oberschlesien w Republice Weimarskiej. Ja, toż to było genau na Śląsku, bez żadnej przynależności sztatowej. Tukej. I do dzisiaj jest to niepobite. Słuchajcie, 103 lata minęły, no i wyższa temperatura na Śląsku, no i wyższa na dzisiejszych ziemiach polskich, no bo niestety po 45 te place dostały się pod polski reskirunek. Reskirunek, który te place zniszczył, jak to widzimy, zniszczył historię, zniszczył zabytki, zniszczył kultura. A kaj we Polsce odnotowali najwyższa temperatura. Genau w ten sam dzień, 29 lipnia 1921 roku, kaj we Zbiersku, mam nadzieję, że dobrze zapamiętał ta miejscowość, we Wielkopolsce. No to wtedy była Polska. Wiela? 0,2 myni, 40, genau 40 stopni Celsjusza. Ja, to je we Polsce. A tutaj te 40,2 na Śląsku. Dzisiaj mamy wiele, no kaś kole 30, żech kuknął w autoku przed chwilą. Coś go do teroski mamy najcieplejsze lata, Jechica i tak dalej. No ale dali ten rekord je niepobity. Tutaj Gorki Górny Śląsk i wtedy we 21 roku gorkie też trafienia, choć już po Śląskiej Wojnie Domowej, choć już po tym trzecim polskim powstaniu, bo to już było pod koniec lipnia, a 5 lipnia to już wszystko było wyeklerowane, no ale we 22 dopiero te place trafiły, jak żech powiedział, rozstrzygnęło się, co kaj będzie. No i to zostało we Niemczech. I to można powiedzieć, to jest najważniejsze. Moglibyśmy dzisiaj skończyć tajlik. No, pora ciekawych rzeczy wam jeszcze pokorza. No ale przede wszystkim to, ja chcę, co by ludzie nie fulali, pieronie, co by tej propagandy nie było. To je, ja wiem, 1, 2, 3 persony mono przekoną do tego, jako to je naprawdę. Słuchajcie, uczmy się i wy uczcie inkszych, bo ta propaganda je dali mocno. Komuna się skończyła, a propaganda dali się no dobrze. Za mną rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Jorga, który we sznicie barokowym powstał we końcu XVII stulecia. No ale pierwsza farność była tu już w połowie XV stulecia. Tutaj w tym budynku przy ringu, naprzeciw zamkowej restauracji, był browar, który założył w 1870 roku Julius Krumpholz. No ale w 1870 richtig, bo tu mamy w 1757 szrajbnięte, co nawet kej miasto gorało, to nie zaprzestali produkcję piwa. Toż albo przodzi założyli browar, albo nie skorzej był pożar. No coś ich tu jest nie tak, ja. W każdym razie zadłużył, nie skorzej ten browar, no i upod. Dzisiaj mamy tu dom społecznej pomocy, a szrajbnięte mamy po czesku, po polsku browar, po czesku piwowar i brauerei po niemiecku. Czyli takie gotki, jakie tu fungowały. No, brakuje najważniejszej gotki śląskiej. Kiedy się doczkamy, co to będzie normalne, co nie będziemy się fest radować, nie wiadomo jak, co kajś po śląsku jest napisane. Tutaj tego brakuje. No niestety, co tu dzisiaj też mamy? Słuchajcie, no tu jest DFK. DFK mamy, DFK Proskał tutaj funguje. Są my na zachodnich ziemiach Górnego Śląska i we samej gminie, krótki czas, bez pora minut, widział, że dzisiaj już 10 autoków na niemieckich tabulach. No są to najczęściej Ślązoki, albo familie od Ślązoków, familiów, przyjaciele, tak dalej, którzy tutaj na ferie przyjeżdżają na Besuch, ja? Oni na co dzień mieszkają w Bundesrepublik Deutschland, a tutaj na Oberschlesien mają familię,
mają przocieli i tutaj to jest normalny, można powiedzieć, landschaft, co widzimy pela niemieckich tabulów. Jesteś na dziedzińcu pałacu, który powstał w 1563 roku. Założył go we sznicie renesansowym Georg von Proskau, właściciel Proskau wtedy. To jeszcze było za czasów niezawisłego Śląska, księstwa śląskie niezawisłe w koronie czeskiej. W 1613 roku pałac rozbudowali, tak richtig to był pałac, choć przodzi przed 1563 rokiem był tu zamek, założenie taki gród obronny, no i na tym placu Georg von Proskau zbudował ten renesansowy pałac. No potem mamy wojnę 30-letnią, 1618-48. We 1944 roku, pod koniec tej wojny, szwedzkie wojoki niszczą ten pałac. Pod koniec XVII stulecia, już po wojnie, Georg Christoph von Proskau odbudowuje założenie pałacowe już we sznicie barokowym. Wtedy taki już obowiązywał pod koniec XVII stulecia, a robotami kieruje architekt ze Toskanii. Ten sam, który kierował robotami przy kościele świętego Georga, który żech wam pokazywał. Ja tutaj zatrudniali najwybitniejszych architektów. W 1763 roku, to już 200 lat po tym, jak pałac powstał, Leopold von Proskau w północnej oficynie pałacu założył fajansowy werk. W 1769 familia Proskau się skończyła, a pałac przejęli Dietrichsteinowie, którzy byli spowinowaceni ze familią Proskau. W 1783 roku, to już po ranoście lotnie skorzy, kiedy to Dietrichsteinowie przejęli, pałac kupił pruski król Friedrich II Hohenzollern za 1/3 miliona dukatów. W 1853 roku pałac gorął. No i werk fajansu też przestał fungować. Wkrócił się tu rolniczy zakład, nie skorzej przekształcony w Królewsko-Rolniczą Akademię. W 1881 roku, od tego roku, jest tu rektorskie seminarium, a nie skorzej lazaryt. Od 1930 lazaryt psychiatryczny. Dzisiaj, po II wojnie światowej, mamy tu dom społecznej pomocy. Za mną stary ewangelicki kościół, który powstał w 1866 roku. Dzisiaj widzę, co nie ma użytkowany, nie ma tam banków, idzie bez dziurka od klucza obejrzeć, co tam jest dryny. Je ołtarz, je kronleuter, je ambona. No, po 1945 roku, we 1945 ewangeliki citły na zachód, no i już nie wróciły. Ewangelików kiedyś było tutaj moc, a dzisiaj je fez mało. Myni, Nizlina, umie, tam kają mieszkał na wschodzie Górnego Śląska, tutaj na zachodzie Górnego Śląska je richtig fez mało ewangelików. No, najbliższa farność to chyba je we Łopolu, no tam mamy kościół. Słuchajcie, ewangeliki tutaj jeszcze mięte co pierwsza gmina ewangelisko to XVII stulecie. Mnie się zdo, co jednakoż XVI stulecie, no bo te place też objęła reformacją. Tutaj były ruchy reformacyjne, no i kościoły katolickie, no we kościołach katolickich zaczęli głosić ewangelickie nauczanie, no katolickie wielebne stawały się ewangelickimi, no słuchajcie, nie wiem na zicher, no ale chyba ten kościół, który żech wam pokazywał, Jorga też był ewangelicki we czasach reformacji. Tam nawet szrajbili, co we
tam chyba w XVII stuleciu na nowo zorganizowali farność. Toż we XVI stuleciu już tu były waniliki, nie we XVII, co je na tabulce. We XVIII na Zicher było ich na nowo już wiele, no bo we 1742 roku te place przeszły pod administrację pruskich Hohenzollernów, choć to dalej było księstwo śląskie. Wiemy, mniejszo tajla, ten kąsek Śląska został przy Habsburgach też jako księstwo, księstwo karniowskie, opawskie, cieszyńskie, a ten północny Śląsk przypod Hohenzollernom. No, wanielickim, no i też tutaj się skludzali wanieliki. Godali my ostatnio przy tajliku o gminie Tarnów, jako to było, co waniliki, można powiedzieć, zakładały do orfy, skludzały się, też trzeba było rąk do roboty. Tak to tu wszystko było. Sumy na wanielickim Friedhofie. Powstał on w 1798 roku. I chyba hań przy kościele zrobili feller. We XVIII stuleciu musiała powstać tutaj protestancko gmina. Bo w 1783 roku tymi placami zaczął reskirować pruski król Friedrich II Hohenzollern. Kej Dietrichsteinowie mu to oddali, znaczy on kupił, już my gadali na ten temat. Przodziej wanieliki były, no ale po wojnie 30-letniej we XVII stuleciu była kontrreformacja, a te place były, Śląsk był pod reskierunkiem Habsburgów. Była rekatolizacja i wanieliki musiały się ukrywać. Lepsze czasy przyszły dopiero po 1742 roku, kiedy te place trafiły do Prus. Wiemy, toż nie XVII, a XVIII stolecie, a tak jakże godą pierwsza gmina to XVI stolecie. Tam muszą mieć feller. No i sumy na tym Friedhofie z 1798 roku, można powiedzieć, no, pozostałości tego, co zostało tutaj, ostatni pochówek był tutaj w 1989 roku. Mamy tutaj roztomajte graby i tabulki przy nich. Beispiel tutaj podchodza do jakiegoś jednego Konrad Plaskuda, po polsku, po niemiecku szrajbnięte. On narodził się w 1848, umrzył w 1883 roku. Kapelonek wanilijski gminy we Pruszkowie, tu je szrajbnięte i tak dalej. Moglibyśmy czytać, sprawiać o tych personach, które tu są pochowane. Po mojej lewej zajcie zaś Elizabeth i Paul Buchmann. Ona umrzyła we 46, on we 57 roku. Toż waniliki tu jeszcze żyły. Nie wszyscy citli, i no w okolicach żyli, no ale farność wanilicko już tak richtig nie fungowała w 45 roku. Myślę, co musieli do Łopolo łazić. Ja was ustawiam ze tymi dynkmanami i trochę pokontemplujmy.
Jerzek we Ligocie. No, ligot na Śląsku je naprawdę wiele. No, tutaj mamy ligota pruszkowsko, co by to odróżnić od innych, ja. No i co tutaj mamy? Kościół barokowy ze XVIII stulecia, no ale dryny mamy rzeźba ze XIV stulecia, rzeźba świętego Mikołaja. Kościół też jest pod wezwaniem świętego Mikołaja. Rzeźba gotycka. Ja myślę, co może pochodzić ze pierwszego kościoła, aż tak genau, że nie czytał na ten temat. W sumie we Chrząszczycach, co tutaj mamy? No, restaurację podróżą, no i fajnisty kejfer, taki rozowy, biało-rozowy, podług mnie lata 70., bo wiemy, kejfry produkowali od 1938 do 2003 najdłużej i najliczniej produkowany wagen. Ja Volkswagen, no pierwszy Volkswagen, no my już nie mamy swojego kejfra ze 67 roku, wiele tam było do roboty, blacharsko, lakierniczo. Mam nadzieję, co jeszcze jakiś klasyk kiedyś kupimy, no ale kejfer to naprawdę było dobre auto, mimo że z 67 roku fajniście się realizowało, no a i do promocji jest to fajnisto rzecz. Największą atrakcją, największym zabytkiem w Dorfie jest rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Szkapleżnej. Żegniecie zaś pokazuje wam jakiś kościół, no ale ten jest zwiedowny. No powstał w okresie absztimungowym, w latach 1920-21, no ale to jeszcze nic. Kościół jest neobarokowy, no ale zachowała się jedna kaplica, kieruje prezbiterium Starego Kościoła ze XIV stulecia, gotyckiego kościoła. Hań zachował się ołtarz barokowy z pierwszej połowy XVII stulecia, z obrazem z pierwszej połowy XIX stulecia. A co jeszcze? Mamy chrzcielnica romańsko z XII stulecia. W sumie we Boguszycach za mną kościół z lat 1867-1872. Szlicie, jako widzicie, neogotycki, ostre łuki. Kąsek dali, kiedy przejdziemy, widzimy dynkmale z I i II wojny światowej. Mamy jeszcze kaplica, którą wystawili ku zocy ofiar z II wojny światowej. No, genau to macie. Pierwsza wojna i druga wojna, te tabulki. Jakie miano się powtórzą? No, roztomajte miana, no, ale między innymi też Piechacek. Całko familio wymordowali. Co chwila mamy tu Piechacków i tak dalej. Słuchajcie, to nie są wszyscy. Mamy jeszcze taki grab prywatny na Kirchhofie. We styczniu 1945 roku Czerwona Armia tutaj dokonała pogromu. Mordowali, polili, gwałcili. Minimum 270 personów zamordowali, a niektórzy go dają co więcej. No raczej po mojemu więcej, bo z prawego brzegu Odry tutaj czytały persony z Łopolo. Masakra. Czemu do tego doszło? No, przede wszystkim tak okrutnie Sowiety się zachowały, bo członkowie Volkssturmu i Hitlerjugend w piwnicach domów mieli stawiać opór. Taka była decyzja miejscowego dowódcy NSDAP. Ja, taka jest historia. Historia tych placów, o których w Polsce nie wiedzą. Nie wiedzą, bo nie uczą tego we szkołach, albo ewentualnie jednym zdaniem coś ich wspomną, jeszcze coś ich zmanipulują. To jest element górnośląskiej tragedii. Element.
bo Górnośląsko tragedio, jak wiecie ze moich filmów, to nie ino morderstwa, gwałty, polenia, rabunki, no ale też lagry i roboty i koncentracyjne i wywózki. Toż to jest nasza erbowizna, którą polski kierunek chce wymazać. Robili to i za czasów komuny i robią to, no muszę przyznać, troszkę mniej niż kiedyś, no ale dali to robią. I z kuli tego my są na nich tak źli, co tak z nami grają. Niszczą nasza erbowizna, a jak niszczą kultura erbowizna, to niszczą nos Ślązoków. Chcą nos wykończyć. Są my we Wielkich Zimnicach, Gross Szymic, a za mną kościół. Pierwej ze XV stulecia, jednakoż przebudowany we XVIII stuleciu. Rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Dryny mamy tabule, takie inskrypcje ku zocy ofiar I i II wojny światowej. Na koniec są my we Małych Zimnicach, Klein Szymic, a na wierchu dzisiaj sypanie, no ale tak je dopiero od XIX stulecia. We XV-XVI stuleciu powstał tutaj zamek rycerski. Wybudowali go familia von Proskau. A widzicie, jak tu fajniście to jest zaaranżowane, koła, kary i inne rozmaite rzeczy, a w tym blumy. Dzisiaj tyle. Za tydzień widzimy się zaś ze tych placów, takie we planie, a za 2 tygodnie, no jakże powiedział, już troszkę inne place, no ale wiadomo, też Górny Śląsk. Filujcie mnie na Facebooku, Instagramie, abonirujcie tutaj na YouTubie. No a dzisiaj Bruno mi towarzyszył, widzicie to ja? Ja se tutaj mu sto przy tym kole, ja raduję się, Bruno, ja tą rajzą, a za kamerą Weronika. Po leku zaś się drożomy po tej rajdzie, po tych feryjach, no i będziemy dali penetrować Górny Śląsk, Krys Łopolski przede wszystkim. Dobra, to kończymy, bawcie się.